Prasida Ida mapica pangestu karahajeng karahayuan. Asapunika taler jaga baya drué sinareng sami ring galah sané becik puniki, sida taler ngaturang ajihan. Inggih Ratu Déwa Agung, ri kawéntenan mangkin puniki sampun taler prasida puput minakadi puri parhyangan inggih Ida Betara. Wénten pikayun Ida Sang Nata jagi ngwangun karya amratista jagat rauh ring puri, mangda sida ngamangguhang karahajeng karahayuan. Asapunika pikayun. Dirgayu satumah keraton ngabas jagat ditaya. Asapunika.